Tabuk oro tongnai chini borom gwnang MDC no ani khulumani yapharo. Tini tamoni sal norok jotono sai mankha na, chini bubagra norokno srai srai khai sai thangkha na. Ahai phano ang tei kisa manjui si sanani naio. A sanani swkang tini chini hayung gwnangwi, o haste gwnangwi je hani bwsarokni sal ba indigenous people ba Bangla bai khe Adibasi Dibos je palai tongjakmani tini o pando o phainai bebakno ani rangchakni takhuk bukhuksongno ang puila ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tini belai kheno tongthogo chini dophani bwrwirok, chwlarok, chini traditional dress kanwi tini oro bwswk si mwchangkha, bwswk si naithokkha. 1997 sono jokhon ang silai bai choba khlai tongo, ang omtwi salono Geneva o chini o dress no kanwi, mwtwi hai dress kanwi ang tupakuri sorwi aro procession o misil o tongo. Misil himkha ang hayung gwnangni bororok bai. Tini belai kheno tongthogo. Tini oro chini Hejamara o community hall o chwng World Indigenous Day, tini je International Day chwng oro palaio, khatung khaja, kwchak koromo, kwkhrang, sikla sikli, bwrwichwk, joto boyosni borokno tini oro phaiwi chwng tini oro palailaio. Chwng bo jaga tongmani, chwng bo jaga phai sok paikha, tini chwng twrwk twrwk khe hayungo sinijakha. Chini kanmung chumung tini antarjati o wngkong thangkha. Risa tini Bharat borshoni kaisa pattern wngwi thangkha. O chini je risa, mo pattern wngwi thangkha. Omo ano Riyang hodarok rimani, bongni aro borom riwi, o tupi bai o risa borok rimani. Aboni ang uansukha, tini salo omono no ani thubnani mwchangani hinwi. Aboni bagwi ang tini mono thubo. Ang norokno sanani naio, tinini themes tini oro swijak, oro bo swijak tongo. Leaving no ones behind, indigenous people and the call for a new social contract. Abo wngkha, kebono ukologo ta khiklai toni di, khiklai ta thangdi. Kwtal khaiwi norok chini wngkono indigenous people bai norok contract khaidi, mane omo social contract mane samajik jugajug hino Bangla bai omo khlaidi. Tar mane no chwng khoroksa tai khoroksa chwng bisingo halok swlamwi tonglainani o kokno tini bujogo. Agi o chini hai dopha o indigenous people rokno jara chwngno upojati hinnai rok chwngno borom riya. Kintu Jatisongho o 1982 sono puila Adibasi Divas ni ghosna khai palon khaimani pore o sara hayungo chwngno borom rinani ma chengkha, chwngno borom ma rikha. Abo tai aboni ulni simino chwng tabuk borom manwi phaio takhurok, bukhurok. Aboni bagwino tini norok mwswk mwchangwi, mwswk kanmung chumung, takmung, lukmung, aswk wngkok khai bwthai gwnang kanwi norok tini mwchangwi mankha hwnwi ang kha khlaio. Tabuk sara prithibi o 5000 chwng hai borok tongo, 4000 basa tongo, onek chini hai Kokborok kok ahai kwmawi thangkha sajayate sajayate. Jemon East Timor rok, Ireland ni bororok, Ireland ni basa komorwi thangmani, kintu twrwk twrwk khai bongni borok thumwi akowi wngwi thangbaikha. Se Bangladesh ni Kotbari Kumilla ni ang jokhon thangwi naiphuru chini Tiprasa rok, chini dress to kwrwi khano. Borok o gagari rok kanwi tongjak baio, mukti kwlaio, rignai pai rohorkha, chini hani bo twlangkha, Parbotto Chottogramni rignai pai borokno tunwi rikha, taisa chini dopha o mwchangwi bono tubui phaikha. Kokborok manliya, twrwk twrwk kha borokno Kokborok sanani bagwi chwng dictionary bo Binoy Debbarmani swimani kanwi tunwi rikha borokno, twrwk twrwk khai borok wngkha phaikha. Gai tabuk tongo sara prithibi o 19th century o 5000 million ni bisingo 3070 million omo wngkha indigenous people. Aboni bisingo tongo 5% jottoni mane o wngkoni ta hayungni joto borok bangni bisingo chwng indigenous people rok 5% tongo prithibi o, sorkar pach jona chwng prithibi o borok bangmani sai chwng jara indigenous people hinjaknai chwng pach jona wngko tongo. Tai Asia o, Asia mohadeso jotoni sai indigenous people rok kwbang tongo. Hingkha khe aboni bisingo China o jotoni bisi indigenous people tongo, 112 million aro indigenous people rok tongo. Hingkhe takhurok bukhurok chini borom gwnang MDC saka je chwng omoni pore mano kaisa rally khainai, ang norok bai 5 minute himwi tarpor ang tei kaisa program nasingwi tongkha, ani zonal o tongo, zonal o borok khailainani bagwi, hingkhe aboni bagwi nung ningnai, tini aswk twi nungthung, chwng hayungo mwtwi kheno mwchangwi tongthung, chini dopha, chini identity mwthangjagwi tongthung, chini Tiprasa rok ayuk lok sithung, chini Tiprasa rok teibo bwskango naithok nukhok khe o swngchar bai mwchang tonglang sithung, aswk sawino tini norokni thani ani kok narwkma oro paikha, jotono khulumkha.